résistance à l'épine avant de s'être adapté. Lorsqu'il nichait du côté ingrat de la barricade, il ne fut pas toujours chic vis-à-vis de toi, grand flic, Polion de Vachalcade. Il n'est pas rien que des mots, gentils pour les animaux, attachés à ton service. Il parle d'eux volontiers, en ces termes châtiés, les brutes de la police. Et même en un de ces jours, où comme de vrais amours, Sipo et Sergo besognent, il livra de tels assauts qu'il mit sa canne en morceaux sur la hure de tes cognes. Mais à présent qu'il est là, esclave de ses plats, devant ta botte il se penche, guettant les moindres regards et te bombardant d'égards. Ah, tu la tiens ta revanche. Le pauvre, il a tant besoin, pour ne pas perdre son coin, des poignes de ta flicaille, qu'il n'est plus fichu d'oser un mot pour te refuser. Que veux-tu? Vaille que vaille. Quoi? De l'Iabœuf, il te faut la tête. Bien, l'échafaud sera prêt. Donne ton heure et rachète. Ah oui, pardon, ça te défrise un peu. Donc, que cette affaire-là meure. Alors, puisqu'il en est ainsi, tout entier à ta merci, ne te gêne pas, bourrique. Abuse tout à ton gré. Si toi, chef des flics, le vrai, chef de notre république, Brian peut aller s'asseoir. Sinon, nous pourrons le voir. Pauvre excellence qui tremble tout en jouant les costauds. Te passes à l'angodo ou plus bas, si bon te semble.